Tingamba kuwa ni mbiyamule. God is good and all the time. Ningo wamonene ningole yange abantu barigete kogende segi ningoligete entaba mwabo bache gokonye kati bacha gosira gokonya nukwa no ya wonsi gokonya nukwa no ya wonsi no vense moya monene botambe njero mu Adventista abana bari abantu bamendu bari motomaitise dini ya chagerete bari abakuru no monno lyokwana karemambia ngaimo manyete araria abunya gutogona nona agamba chitamu ibere toro no mwesimuwa ise excellence ngwae igonje nitanga negoro kemogocha age dinne chakere bwa ona no tigara eria kabere njena boko nkoro kwelinde Samuel na kabero mwamsie bwe bodi yakyo tamu ibere ngati kuliko bochumbe njeisana lakini ina mondi gere tio mubere ngota yore obire chikura wana lero onde mwa Yesu ngaka one njiri tonya kurandia ekera baba tandi banya korera ngo itubare baba mosi ngo jabara abalere njeso tu abatige nabakonye moitwa abana banyasaye buno mo Kristo no mu Adventista kamili yongota yabanga kerensi yabere bobe asoko morembole nemo bono abamisiye bane bari murime nande gentongere ngotebo mo pastor no man ngere nganya sango tangana raban nare ko bankuri nare ngo bamisiye ko diare nare ko abo bari bakaransa na baka wote lakini nanda ata ko be county ogo kukolia ata batanga kwa leta ka lakini nare tanje nare ko olio bajane tore ko ko la Yesu naro maye mwamanya moni weto baraga bono ngikiande eta ena chira na mangana abere elimo elikurwa se gitabu kya Bagalatia ne mebungo kianda gebata ngatimoro sa gokora yarama ya egeko arana mogese ekerenga kie eraike mutakwetie mioyo bono gote makora yarama ya egoro mutu ya ngeri gore leki ekende gya kamere amosi sato gebata ngokora bantu babiri bagotaramo bagore de omoga kori gotuwane sana lakini naye kwamanya mwaka ekerura batiga gutumia ritungwa abantu mate ebare toko korifa ongwa no mwaka ongwa ukaranza ya kuminga bona magana ngakiari bate bakoro mariba omugako yo mariba tuatare nere emyake yonse tu abo bugambi intunto ira netikiara bakana aritaye gagacha nado chakire merimeni no mumuro yo mwachora bona tiranda ababuli mumuro gabate emyako sensara sina kitu muramurusia muruchi mukaeta akongani mono njingo baburi byaga oyobe umuchumbe mukayo nari umusaro monene eruri yenene nane mumubure gagi mwajire momo mete egera mukaya rabwata liko gagi nane kene ngo baburi bona kera mukorusio yo more to mugako gwate myaka 73 mumaji ibomo ya more odono yo onse mware kori oyo onse tayo mogo tigara agenderi buna bobo sali wagara nati wetan ayande ntomanyeti aye county Yesu raba ko ekorantu abanongwa arifa no kware kugamba first time omugako yo no bari kudiba no muntu tarise kibare kwenda confrontation gakurangeria yani agotumia hekima monyi we omubure arifa ngitoko bona omuntu orengo machega akese esungwa no so lakini mwako ali kumurangera baikaranza baigwana nande bintu byababu bono yoswa ntegera mariko na hotel ikira kingo kora ni karanza chabe dunya ko ngoto dina butangasira bwitamya ko ngachi besankuru mochanga kwa manyaye igwa bana banyasaye ekitabu kya Samuel yeri tangani isana isate ngo 18 yego tebaiga asenga kieyo na mobe mokurira ngorera more ngati manyage ngorera more se ahora sai ni kero roda
asenga keyo nabo mokora ngaki mokorera nobororo asengenjo yo moruotio ino oimwe chorerete lakini tigada enesimi basa someke kusi omate no barage singa no mwana siasa mba manyanga ne kebungo gego tebabo eke guti eke tawo ya Samuel yakal entangani isa ne sete bungo 18 aya mukata wano okwa tuma ndi Biblia ego teba asenga keyo namobe mokorera ase engencho yo murotio ino oyimu achorerete kolende tigera oyimu akorete ki ngaki ata kira inchengo explain ngete omoruotio ino mwakorete ki ya lota oko genda ubasi atona mwana batera igwana ayi moni bwe mobe mokorera asomugambio ino oyimwakorera ki gojinse yamagoteba nyasa omonene ta okora ngaki ngaiwacha gojinse kakiateba igubono ekera mokorera iguno monene agoteba Ojendo monene ta koba ogotegerera okorera kwaino igo monyenye korera muri baka 2027 eyoro Yesu takoterera ni nimwe monyenye korwe example otwabenda na first time na ande monyenye kware ngebuya ase serikali yekoba era undie yawo gasiro gatiko ndo tie muri tunda dia watire chaka Yesu akoje ya monye kende nkeyo eko basoluko wense Yesu atamano redia abantu ba ongo agati koteya abantu bonyira bwachira oboisi bwachira muganga uti Yesu abakonye